nagrywać teledysk. Tak, pierwszy raz mnie widzicie teraz bez makijażu. Ściągnij te buty albo schowaj je. Schowaj buty. Właśnie jesteśmy po nagrywaniu klipu. Tak? Siema. I słuchajcie, 29 to będzie wtorek, o godzinie 17 będzie premiera kolejnego naszego utworu. Mamy nadzieję, że piosenka pod tytułem Ty wiesz, nasza nowa piosenka bardzo wam przypadnie do gustu oraz wideo, które właśnie skończyliśmy nagrywać. Także do zobaczenia 29 maja o godzinie 17 na kanale Hot Rain. Link macie na dole w opisie. Ogólnie się spociliśmy trochę przy nagrywaniu, ale miejmy nadzieję, wam się spodoba. Będzie sztos. Coś jeszcze? Nie wiem, chyba nie. Chyba jest. Ja również jestem zadowolona. Aczkolwiek, ja teraz jadę na imprezkę. Uczcić koniec teledysku. Teraz po Idze muszę sobie fotel ustawić. Ty wiesz i ja wiem. Jak bardzo potrzebuję wygodnego fotela. Tak, jak taki krasnal usiądzie po... Czekaj. O! I teraz... Co to odliczasz na Sylwestra do Nowego Roku, czy co? Jak bardzo podwyższyłaś mi fotel. Patrz, on myśli, że go odwieziemy do domu. Hello. Ja jestem w tym zespole tylko z litości. O, ale mnie ośleciło. Iga będzie Pac-Manem. Zatrzymuję się pod koniec sceny. Słuchajcie, w poprzednim filmie byłam Batmanem, teraz będę Pac-Manem, także super. Coś w sobie, że aparaty nie łapią fokusów na was. Nie łapią waszej twarzy. Nie mamy duszy. To ogólnie ile bułek masz w siatce? 4? Policz jeszcze raz. 4. Policz. No przecież widzisz, że 4. Jesteś pewien, że tam są 4 bułki? Raz. No policz sobie. No, raz, dwa, trzy, cztery. I Mariusz mówi, że masz drugie danie przygrzewać. Kotlety. Kotlety. Wyskakiwać z wszystkich kotletów z lodówki. Nie mam obiadu. Zżarłam całą zupę. No to instant. Patrzcie, ludzie są tam. Wyższy poziom. No co ty, cywilizacja! Ty, my normalnie wjeżdżamy, normalnie są ludzie. Ty. O Jezus, weź! O, tu jeździłam naprawdę. Ty wiesz, ja wiem, jak bardzo potrzebujesz mocy walk, poddać się, kończyć sesję, szukać jej. Ty wiesz, ja wiem, ty chcesz zanurzyć się w jej czas, ty nie rozstajesz się. Także do zobaczenia 29 maja o godzinie 17.